ព្រះអង្គសម្ដែងថាក្នុងជីវិតរស់នៅប្រចាំថ្ងៃរបស់យើងនេះគ្មានមាសគ្មានពេជ្រគ្មានបុណ្យគ្មានស័ក្តិគ្មានលុយគ្មានកាក់គ្មានស្អីសំខាន់ជាងការយល់ធម៌ទេព្រះពុទ្ធលោកសម្ដែងថាក្នុងជីវិតរស់នៅប្រចាំថ្ងៃរបស់មនុស្សនេះគ្មានស្អីសំខាន់ជាងការយល់ធម៌ទេប៉ុន្តែចំពោះយើង យើងគិតមិនឃើញវារបស់ព្រះពុទ្ធអត់មានតម្លៃអីសម្រាប់យើងទេដែលហៅថាមនុស្សអនត្តាគឺវិញ្ញាណដែលហៅថាវិញ្ញាណដឹងគឺវិញ្ញាណប្រែទៅជាអារម្មណ៍ហើយដឹងបើវិញ្ញាណមិនបានប្រែទៅជាអារម្មណ៍ហើយដឹងទេវិញ្ញាណមិនដឹងទេទោះបីជាវិញ្ញាណគិតយល់ក៏ដោយប៉ុន្តែសញ្ញាគិតនោះ គឺសញ្ញាបញ្ច្រាអត់បានអារម្មណ៍យល់ទេគឺវិញ្ញាណអត់ដឹងទេព្រះពុទ្ធសម្ដែងថាក្នុងជីវិតរស់នៅប្រចាំថ្ងៃរបស់យើងគ្មានអីសំខាន់ជាងការយល់ធម៌ទេនេះជាពាក្យរបស់ព្រះពុទ្ធប៉ុន្តែយើងគិតមិនបានអារម្មណ៍យល់ទេយើងអត់ដឹងទេអត់ប្រយោជន៍ទេពាក្យរបស់ព្រះពុទ្ធគឺពាក្យទៅប៉ុន្តែយើងគិតអត់យល់អញ្ចឹង សម្រាប់អ្នកធ្វើធម្មទានទី1ខ្លួនឯងនឹងដែលជាវិញ្ញាណនឹងត្រូវគិតឲ្យយល់រួចហើយពន្យល់ការយល់នឹងតើឲ្យអ្នកស្ដាប់ខ្លួនឯងត្រូវគិតឲ្យយល់គិតឲ្យបានអារម្មណ៍យល់គ្រាន់តែយល់ក៏ត្រូវតែទៅជាអារម្មណ៍ឲ្យយល់ព្រោះដើម្បីឲ្យវិញ្ញាណដឹងគឺវិញ្ញាណខ្លាចទៅជាអារម្មណ៍ឲ្យដឹង អញ្ចឹងបើយល់ក៏វិញ្ញាណខ្លាចជាអារម្មណ៍ហើយយល់ដែរដើម្បីខ្លាចជាអារម្មណ៍បានលុះត្រាតែវិញ្ញាណនោះវាអត់អាញ់បើវិញ្ញាណមិនអាញ់គិតបានសញ្ញាយល់សញ្ញាបញ្ច្រាស់ជើងទេវាឡើងតែជាប់តណ្ហានោះតណ្ហាគ្រប់យ៉ាងនោះអញ្ចឹងអាការគិតយល់របស់វានឹងយល់ជាសញ្ញាហើយបញ្ច្រាស់ទៀតបើយល់ទៀតអញ្ចឹងដល់ខណ្ឌទី3របស់ចិត្ត វិញ្ញាណដឹងសញ្ញានោះជាអារម្មណ៍អត្តទេអត់បានជាអារម្មណ៍យល់ទេអញ្ចឹងសំខាន់បំផុតសម្រាប់អ្នកធ្វើការផ្សព្វផ្សាយមេរៀនប្រពុតនឹងគឺថាខ្លួនឯងជាវិញ្ញាណត្រូវគិតឲ្យបានអារម្មណ៍យល់ទី2បញ្ចេញអារម្មណ៍យល់នឹងគឺសមាវិចារអារម្មណ៍យល់គឺសមាវិចារ ឲ្យអ្នកស្ដាប់នឹងបានលឺយកទៅគិតហើយយល់ដែរអានឹងបានជាការផ្ទេការយល់របស់អ្នកនិយាយនឹងវិញ្ញាណដែលជាខ្លួននឹងបានគិតយល់នឹងយកទៅឲ្យអ្នកស្ដាប់ដែលជាវិញ្ញាណនឹងបានគិតហើយយល់ដែរយល់អត់ប្រពុតសម្ដែងថាក្នុងជីវិតរស់នៅប្រចាំថ្ងៃរបស់យើងគ្មានអ្វីសំខាន់ជាងការយល់ធម៌ទេ ប៉ុន្តែយើងសម្ងាយគឺថាលក់ដូរបានលុយសំខាន់ហើយកាន់សាសនាព្រះពុទ្ធដែរប៉ុន្តែពាក្យសម្ដីព្រះពុទ្ធយកទៅដាក់ក្នុងធុងសម្រាមកឹកអាចចោលគឺថាសម្ងាយគោរពព្រះពុទ្ធគោរពព្រះពុទ្ធហ្នឹងតាមពិតវាចង់ជេរព្រះពុទ្ធផងប៉ុន្តែវាខ្លាចបាបវាគោរពហ្នឹងដើម្បីបានបុណ្យទេអានោះជាជំនឿទេជាសីលពតរមសៈទេ ជាបែបផែនៃពិធីមួយដើម្បីឲ្យបានប្រយោជន៍មកវាទេប៉ុន្តែដំណើរធម្មជាតិមិនប្រព្រឹត្តទៅបែបនងទេមិនបានទៅបានបន់ទេមិនមែនប្រព្រឹត្តទៅបែបនងទេប្រព្រឹត្តទៅក្រោមច្បាប់ផែនឹងផលទាំងអស់អញ្ចឹងពិធីទាំងឡាយដូចជាវាធ្វើពិធីហែជុំវិញបទុមម្ចាស់ដីវានោះគឺគ្មានបានបន់អីទេ ដំណើរធម្មជាតិវាអត់ប្រព្រឹត្តទៅក្នុងសភាពបែបនោះទេដំណើរធម្មជាតិគឺត្រូវប្រព្រឹត្តទៅក្រោមហេតុនឹងផលទាំងអស់ឥឡូវពូនិយាយថាលោកកៃនេះជាហ្គេមតើក្មួយគិតយល់ល្អអត់ជាហ្គេមហ្នឹងដោយពូនិយាយមិនសមមិនចឹងបើថាម៉ូតូវាបុកគ្នាកណ្ដាលផ្លូវក្មួយស្មានតែរឿងនោះរឿងពិតក្មួយស្ទុះទៅមើលឃើញគេមើលអ៊ូអ៊ូស្មានតែរឿងពិត
Đó khang mốc cái sếch mà thả cái thọt con tê. Bốc mà tô nâng cái thọt con tê. Chẳng khăn ông à rõm khu mũi. Đăng phliêm. Thả rương nâng mình bật tê. Rương thọt con tê. Rương thọt con á. Xâm khăn chiên kê bằng phót khăn ông game lô cây ní. Cứ hướng chốt cha. Xâm khăn bằng phót vì miên chốt miên cha. Ba rương nâng á vì bật bật tư. Mà ngay si, mà ngay đây, mà ngay si, ngay đây, ngay si. Lê chân chê bật bật tư mốc thọp nà chẳng tới. Vì ăn miên chốt cha. Anh nâng vì ăn miên game tê. Vô lạ. Thơ sẽ tới si tới đây tới ngoa tới anh chẳng tới vì mẹn chốt trả tì anh không vì mẹn game tì vì chỉ cả bật vô lại bên tay game á sạch rương á hãy thọt sạch rương ở kia mơ tờ đại anh á kia chóng mơ vô lại vì tới mình chốt mình trả chẳng chốt lịch tức nữa chốt lò mơ lá chốt cả lóc á mơ mà nô sao cho nó ăn hẹn tặng ngọt nha nâng á bởi cái mưa bị cào máu á mà hãy cứ buông ra sầm đáy nữa chốt nó lo mưa là u mưa tuôn u mưa sốt chật tôi chật nữa rốt ta tiếc vinh tư anh lúc tôi tiếc vinh mau anh đi chốt chốt anh lúc chốt chốt cái chậm mưa tha à tu hãy nâng á biển mà sốt chật ọt ní chỉ việc ghê mọ lúc cái chỉ ghê mọ ní dễ mà cà lọ sầm khán cứ ní dễ mà cà luôn đại bằng hán tha lúc cái chỉ ghê mà nói dễ mà cá đâu chốt cha chứ nghe không rương á bị chốt cha mà chốt ní cứ tham miên rồi dẹp bê pram này tì chốt nắng tu thứ ấy là tu bị xe rương bia cứ tham lên tới bị thử chia sai sai rương bị chia sai anh nắng nói dễ mà cá là nói dễ mà cá miên này tha chia chốt chia cha rồi bỏ lục cây à chốt cha nó bỏ con hành đần đó là gì mà cá hay ăn chul hay tơ xua bà sáng à hoa ngay đằng tơ xua tu tiền khăn ông lục bà sáng sọc khăm ai tầng ơ bà sáng sọc khẻ tầng ơ sao mấy bà thoa lìa lột nơi nâng cứ thả ấp đăng à tầng ơ ni gì mà cá lắng sợi bà bốt tê xin à ni gì mà cá lắng ni gì mà ni gì mà căn ni gì mà bốt ni gì mà sợi cứ thả chốt cha nhi yếm nó chốt cha, robot game lục cây, giờ lại, bắn nó chốt cha ai kết mờ, bắp bắp ta lục đăng tầng ở, đăng group khăn nã, không chỉ nón bắp bắp nó bị làm mạch ấy làm mạch lục cây, khang chỉ nón bắp bắp dương chấn am đấy cho mạch mạch bắp đăng tầng ở, bắn tái, dây viêm cá, rương là áo nhung, chấn lục prap bị chốt thông thông, sao máy cá bẹt cả na cầm nang trát đắng robot bỏ bột nắng cứ thá bẹt thoa plum lòng tiệt giờ lấy chốt vía plum lòng tiệt pram quan chăn nắm cày bỏ bột bờ rẫy nè biến cứ ắt tận ấy robot bỏ thoa nắng lột chia nị dìa mà cả cứ chia sao mày cả ó cầm nang trát đắng robot bỏ bột bờ niêm sao mà nã cụ đầm hơi chốt on trạc cặp bẹ cần đá cặp chỉ lo cặp ăn ra cặp bên nông à giúp mình nữ nơi xóa tái đọc cho làm tì bộ phân lúc rạp cả thông thông chẳng ạ rương thông thông xa máy cá nông cứ mình nữ nơi xóa tái à giúp đọc cho làm tì hai bà bất nữ bà tòa bì bà bất xâm nạc cụ đón nâng tớ cứ mua bà xe à mì trầy bà bất đang sạch rương vô lẽ nì dìa mà cá cứ sạch rương vô lẽ mà đó bên này nè nì dìa mà cá nó cập bùng ở cả lọc sạch rương cập bùng ở cả lọc rùa rương ní cứ rương lô cấy đại tua tầng ớt trời đại tua mà nô sạch so rật chấn chọc vẹn nì mũi vì trời cắt tù mà nữ na sạch so rật nữ na tô sạch rật ai tạp hành đây ốc mà đón cứ thạch tiên mà đòn tiên mà đón cứ cầm lạng sắp đại bằng ca chất rồi bà hãy nóng tôi cứ trả thử sao cám à ta hãy xa mà ta thay bơ tôi cứ lớn ọt tiên thì phần đây ốc tới nhòa thôi mà nà nhòa tới chừng vạn như lại đó bê phần đây bị ốc tới hãy bơ bà chén nhòa phê bà cách ngọp nó bê nông mòn bà thâu ni sụp ý ấy nó bê nông à như lại
Bên tay chạy tà nà nâng cứ xong khăn nâng là ất nà. Hãy thơ bốn bất nà. Ông bơ bốn tàng lái vì trời miên an hình xong. An hình xong mình mến chìa chạy tà nà là hãy thơ chọn bán vì tì. Đồ chứ nè, mình trời hãy thá chìa lạc tà phò tì. Lạc tà phò hãy lúc đã vô chứ. Bạn đừng bán lạc tà phò. Hãy lúc đã vô chứ, lúc bao nhiêu đầy. Hãy mình chọn bao nhiêu nè, hãy chọn lúc cho anh đi. Bên việc bao nhiêu đầy nè, anh đang ăn này xong. Vô lấy. Anh này xong, mình mến chỉ phở bốn tê. Cứ tha bốn cứ chỉ chạy tà nà chui nè, đồ tê. Hãy chui tới vì mến ăn này xong nâng. Hãy thơ đầm bay ăn này xong, ấp mến bước bốn tê. Chạy tà nà vì là ăn chân. Bởi hãy thấy khá tức lịch lúc. Hãy hãy bán mà sắp thoát. Cái nông chạy tên là hãy. Mình mến dùa thua tì. Dùa cứ dùa chìa rộm. Hãy dùa chìa xa nhà tì. À rộm hãy nâng tất lịch luôn nè. Nè chết đó việc. Đạch thoát á. Việc cắt tố á. Chọc ghêm này mùi nè mùi. Phải đây ốc phăng máu. Rịp chọc phải đây thơm mấy máu. Cứ tha. À nà mà nô sơ chá rắc. À rộm viên nông. Cái bí cầm láng vô trời cầm lớn rút ruột. Vô lê. Bởi anh em mình nô tốt cho đất vô bật chế. Cầm láng sổ tiền nâng sổ tiền máu. Vụt máu. Anh đang sao cầm năng nà. Anh cũng đang này. Cứ tha lô cây chìa ghêm nâng. Tìm mùi hành kết mơ. Sạp hiếp bất rộng bỏ phía. Cứ cầm láng. Đó bế sạp hiếp bỏ trời rộng bỏ hành chứ thiệt. Biếp lắm thế này anh chân. Tí bí vì miên chốt miên chạc. Hãy chốt chạc nó ở đâu thì. Sao mấy cá nó bột bột. Sao mấy cá nó bắt đầy cầm chìa khờm. Ất đăng tỷ. Vì thế ta bắt chồng. Dương Ất đăng tỷ. Dương tôi có khí Ất đăng tỷ. Tua khá nông ghém nó Ất đăng tỷ. Cứ tha khá nông sao mấy cá bột bột. Khá nông sao mấy cá bắt đầy cầm chìa khờm. Khá nông sao mấy cá ấy lời nó dương Ất bán đăng tỷ. À bởi Ất đăng tỷ. Hãy mà nụ xuân cho rách thì nụ tôi cho rách. Hãy ớt đăng tha cho hàng kia nâng kì miên camera rư ớt tì. Cứ bởi hãy mà nụ xuân cho rách khám miên bằng nóng cho anh lùi kia tùm bóng anh nâng rụt ruột. Bởi hãy khơi thả ý bởi miên camera thế lùi. Anh nâng ạ. Mà nụ tôi cho rách ạ. Như lấy. Chứ nó nạp bớt hãy mình đặt. Hãy ớt đăng tì. Đăng tham nữ dưỡng thở thơ lo chân mòn. Cùng khôi cùng ấy chân mòn. Xót cho ra tiên tròn chân mòn. Bởi hãy tha ủ hãy miên nằm nách. Hãy chỉ cho anh kế. Anh ấn tờ ai. Hãy án ta hãy thư thống. Hãy án ta ớt miên camera. Hãy tha lô cây nâng hãy nạ trút. Lô cây nâng bằng ca lăng đòi cam. Cam nạ trút. Mình lô cây trút lô cây ấy. Sao mà anh ta tha lô cây nâng trút lô cây bà này. Như lấy. Khám ai dưỡng xóa cầm láng. Con dây tha. Miền viêm đại bay to ấy. Bay to. Crom đại bay chân oan đi. Bố quát đắng. Vì ắt miền bay to thì. Game nâng vì ắt lên bán bay to thì. Lạch mùi nâng. Để sau đi tới bà to con so chạy bán bay to thì. Man thì. Như lấy. Hãy mức không ắt ấy tất cả mới. Lạch chân oan cơ mà mới. Ắt bán bay to thì. Chẳng bán khám ai quát qua. Ông bị cảm nâng quát thả. Miền đại bay to thì. Crom đại bây giờ nó nè. Vô lê. Game lúc cây nâng. Cứ tha chỉ game mà nô sát chá rách. Hãy miên mà nô sát chá rách. Cứ trao game à. Cứ trao à. Tớ lư. Rút nơi khá nông lúc cây nâng. Cứ tha. Bán cái đây sọc à. Sắp ngay dây dây. Quát phân thơ bón cho ngọt nâng à. Quát khá cho anh rút ra nâng à. Hãy game lúc cây nâng. Cứ tha mà nô sát chá rách. Bán phân rút ra. Vô lê. Bởi thăm mà nô tôi cho nó thấy. À anh. Tôi vô đây kê. Tôi kênh bà vãnh. Tôi lụa đô. Mình kênh bà vãnh cái này. Lụa đô vô lùi mà thơ bón. Hãy chút đấy. Tâm ná thôi mà chết. Vì ớt bà bật tới bài nồng tê. À lấy nghĩa mà vịnh. Hãy mới đó. Anh bác thơn vô bài. Bị tờ bố cái đài nào. Anh bác thơn vô bài. Hãy kết ở dưới đó. Anh chị ấy. Anh chị tu không game. Không là bánh lô cây năng này. Bánh chỉ tu ấy. Tu ai. Như lấy. Tu ai. Anh có ớt đăng này. Như lấy.
hãy có anh đăng này, anh có anh đăng này, tua tầng ớt tầng ai tầng mình ai vậy tầng ớt, công tha thầm anh, đó bà bút phong, luôn nơi cao mà nát cam này, bà bút thầm miên mình ô xoay chân này, như lấy, chẳng prung ra xa luôn thầm mình ô xoay chân này, chẳng anh mình ô xoay chân anh đăng này, anh mình đăng đây đấy, anh mình ô xoay chân đấy, anh thương vô bài, như lấy, anh thân vô ba anh khơi sau khăm ai nâng ẩm nát và mồm đông và chia và rót viên và ba về ta đi về vô lấy chẳng ta anh nức hơn tha hai bị chia và rót máu và mồm khnhi máu máu và dồi ao dồi pi ẩm nát và mồm đông hai ao dồi ẩm pi cà cắt và thôi ẩm nát rót tới vi miên và dạo dạng mạch khác trong phù quạt anh nức hơn tha pi ná cơ rô và dạo dạng hai bữa anh ngon quá thơ nâng miết bà giáo nhỉ. Sầm khán cứ quất ọt bàn lư. Ca bà dù bỏ anh nâng. Sầm khán là nâng. Chẳng anh thơ mất do ta chạy rồi dù. Anh thơ bì chân ám lư sâu á. Hãy ta lư tới. Thôi mà ná. Anh nhẹ lư. Vì bà có chìa hùa tập hẹp anh nhẹ xin tí ra. Bà tao khá nha. Mình ta anh chạy rồi dù ta mà mốc ấy. Cứ tha vì rốt tập hẹp bom bà ôn vì. Anh thơ bì nắng tớ á. À lùng cửng á. Đó bê thơ tới viết ở lông. Sở máy cá này cứ sở máy cá mà nó cho nó rùa trơn. Vì ớt khó rừng ấy thì. Vì kết bởi rừng bởi dào. Vì ớt kết bởi rừng khó hành trời gì. Vì kết bởi rừng thơ mách. Sủa khuôn viên về thơ mách ấy khuôn viên á. Sạch ở rừng nâng. Bằng cá láng đó là bạc vân. Sạch ở rừng bởi chàng con. Bằng cá láng đó là phil. Phil về vơ tới, sạch ở rừng, chăng chanh gì con đời. Rừng lục cây ní, cả là bạc về vơ. Vì bạc cát rừng lục cây. Vô lẽ, cắm cứ cầm lắng, đai bằng cát đó cả là bạc vơ lớn. Vì bằng cát lục cây. Lục cây chỉ game. Chỉ game, bởi vì chỉ game, chỉ sạch ở rừng, vì thời tầm miên chốt miên chạ, nì dìa mà cao. Vô lẽ, nì dìa mà cao. Bởi miên chốt miên chạ, vì thoáng phân mách. Vì ở thoáng phương tế. Rương á. Hãy thốt mấy thoáng phương á. Phật xí bài là người xí bài. Phật lãng chân thư ca. Người chân thư ca. Anh á cái mới rương ấy. Như lấy. Vì miên chốt chạ lo mới là. Lô cây nâng á. Cả là bạc vật á. Cả là bạc nâng đăng bìa. Đăng anh á bạc ăn bìa. Vì bạc cá chốt bạc cá chạ. Bạc cá này dê bạc cá là. Lo nè. Chẳng bán thá. Vì ớt nâng tế. Vì ớt miên. Nâng chăng tế. À nâng chăng. Vì vẫn là hậu đủ. Tầm nào rương viên về prai prul hãy mơ hãy nhảy dụ bằng nắng. Hãy chú bằng mắt xa máy ấy. Xa máy cá mơ. Pô pô. Muốn là pô tiên xây. Luôn nó. Muốn nó xây xâm nạch. Khá toàn xâm nạch nhung ạ. Anh toàn tì. Nhà hãy toàn xâm nạch nhung ạ. Xâm nạch chè nữa. Xâm nạch hãy. Luôn nó. Luôn nó hết pô pô. Pô pô mà lời. Mình chết tích chứ. Mình chết tích chứ nó nè. Khứ chứ. Xuất trạ bìa. À lấy mà đó chốt chạy anh thương vô bái nó. Anh tua muối khá nông ghê nâng. Anh thấy xuân chạy tinh tăng này. Tua tăng à. Xong bây tập bút cầu trời ra. Mà nô xuân chạy đây. Mà nô xuân chạy nâng. Anh mơ tức hơn bởi chìa bà rốt. Vì là ngất vì là ngông. Kê trút kê tra. Nhưng anh mơ tức hơn chân. Anh khơi phần. Xâm ráp chui bởi chìa bà rốt. Vô lấy. Đó bên chân tức anh có. Thơn vô bài tử. Thơn vô bài thơ mền tên á. Rương bầm non ánh. Anh thơ mền tên. Anh nâng rương ánh á. Bánh là rương cái lạp á. Vì chỉ chốt tê. Vì chỉ chốt tê. U tì ho cái lạp á anh chìm mình nư. Cái lạp á anh thẹp tha. Anh nâng chốt tê. Hãy thơn vô bài nâng mình chênh tê. Bánh anh ơi anh thơ anh chăng tâu. Chốt nâng. Vì thơ anh chăng tâu. Là tu anh chăng. Hãy kì tha anh ngom kì thơn vô bài. Hân hào chả lìa lốt kê. Mơ bị chốt một chân. Hãy đợi mà nô xoắn chân ra. Hãy bình đất mơ. Ca thơn vô bài đó bảo anh mà. Anh ớt đá hai hãy mà chỗ lên á. Anh bị vô là hãy xâm ra chất luôn ái nha. Xong bây tầm mà chỗ là hãy. Hãy chỗ lôi rư mình chỗ lôi. Hương mà hãy nha. Anh ớt đá hai ghê. Anh bị vô tha thơn vô bài anh chê. Là ồ. Hãy xâm ra chất luôn ái tê. Đã bè lấy vì thằng nuông kê mà thơn vô bay ở cái khâu tất chất ó. Mà nô xót chả rách. Hãy xót chả rách ớt. Anh xót chả rách hơi.
Vô lấy. Anh không răng hai cái mà thơn vô bái. Mến tên à. Anh khơi sọc viêm xuống là. Anh chọn đồ là bom nâng trao. Vô lấy. Bạn là sạch rương nâng á. Đồ bán đi. Vô lấy. Cái là bác bị thật đồ bán đi. Sạch rương nâng á. Cái thơ sạch rương tê. Nhi dìa mà cá nâng. Cứ thật đồ bán đi. Cứ thật chạm mơ tu. Tặng ốc khăn nông game nâng á. Viên miên sốt cho rất bà man. Ốc sốt cho rất bà man. À ốc sốt cho rất tên ruộng tên phê rồi. Tên à. Vì ốc sốt cho rất rương. Đại kỳ thơn vô bài ní. Cứ chỉ rương sốt cho rất tiên tròn á. Rương tặng ốc khăn nha. Bán máu sọc xuống bốn mình xì tặng ốc khăn nha. Hay hãy mình chui thơ khăn nha. À cọa mẹ. Mình trâm ta mình chui thơ tế. Thay em tiên quam trô. Là bó mình trâm thơ thiệt. Mình ô anh mạch. Hả? Mình ô anh mạch. Ý nhóm thơ bón là ngày à thơ bón là mấy khu này nông. Mình ô tôi chờ rạch. Nẹ miên bón máu. Rênh cho ta nẹ miên sầu. Anh đang ngày rênh rênh. Anh đang ngày. Bánh tay ghếm nâng bị thơ anh máu chìa mình ô xôn chờ rạch máu. Anh mà rênh chân. Tu ai nâng. Tu ai rênh chân. Bánh anh miên bằng đoan rênh. Anh tăng đăng phòng. Tăng đăng khu này anh chìa bình nà kê phòng. Tâm đăng lời. Vô lọt. Ất đăng tì, bánh á tua tầng ớt đăng đưa mình đăng áo ý ta mà nô sát chân tới ta ra ghê mà. Anh mà nô sát chân, anh mơ khơi sông xuống, anh chọn thương vô bà chui bà chìa bà rốt, anh chọn mến tên à. Chẳng nãy cả là bà vánh vì thằng anh không chọn tì. Cái mến chọn anh thương vô bà ý tì. Anh mà chọn ai anh thương vô bà ý ảo chân nó mẹ anh ảo chân bà rà, là bà vì thằng chân. Anh cơ rốn tại chọn xa là bọn tua khám ai nè. Vì mến mà nô sát chân ớt. Vô lấy. Vì chết ngớp láng chui bà tê khuôn ai vì miên bà nhà. À tu ai nâng bà dô tới hai phòl nâng vì chết sạp hai phòl ọt. À nâng chia rổ bíp này cả rền. Họ chết thơm áo bà tô anh. Thạc nê và ọt đăng đài. Nọ bà chồng tơ bà tô kà lạp bạ nọ. Vô lấy. Anh bà ọt đăng đài. Vô lấy. Anh thơ đôi mà nô sao chết đấy. Anh sao cam anh à. Anh bu túc à. Vô lấy. Cô xò là cam rư ạ cô xò là cam. Rương bà anh à. Chạy tà nà bà anh à. Họ cho hài, đạo bà tô kê tô ấy nâng ạ. À nâng cổ xò là cam á, cổ xò là cam. Ất miên ca tà tu khóc trời khuôn ái tê. Kì tha tà tu khóc trời đời khuôn ái á. Sát lôc tăng ọc nia miên cam chìa ra bọc luôn. Miên chạy tà nán chìa tu cam ra bọc luôn ái tha. Nhưng khi nhóm thơ cổ xò là cam á, cổ xò là cam chẳng đòi lục khâm bì xa. Ngọt. Đòi xa lục khâm bì xa là to ba mươi kì lạp á. Đó bây giờ hãy tên ruột tên phết sau y ạ của sọ là cam bảo hãy. Hãy tên to vào mươi kỳ lạp bà ta. Ê khi nhóm thơ nâng á. Tam khâm bê sá tê. Đôi ạ kháng mốc có bị thả. Nhóm thơ tam chia mê nhóm tê. Đó bây giờ sao y cam mạch. Mê anh là sao chua. Kế đạp mình chia anh chẳng. Bắn ta hãy nhà hãy kết mở khó hồn trời. Lúc cái bị bà lòng. Bị bà lòng tha. Đố chì mê hãy là thu khó trời chẳng. Bắn ta ấy. Tâm ná thơm chết, ớt miên mê hãy anh thử khó tơ tì. Hãy anh thử khó tơ. Như lấy. Game lúc cây ní. Chỉ game mà nô xót chân ấp. Hãy kết mơ đặc khuôn anh đã xóa mắt trông tơ. Tổng vươn ná mình trăm tới cầm thử. Tổng vươn ná trăm tới thử tử. Cứ tha, ớt miên bì ná mà sao cam chân ô hãy anh tê. Vẹt thơn vô bái rô bọt ở lì phí đạc miên anh chỉ bởi mốc nâng cứ tha. Chỉ vẹt rền. Tha anh ớt đăng tì. Anh đôi mà nô xoay cho rách anh thương vô bài tờ. Anh ớt đăng tì. Bởi anh đăng tha. Thơ nâng bìm chân tế. Anh không biết thơ tì. Vô lại. Anh bìm đăng đài. Chẳng bán tha. Tua khăn ông game tầng ớt nâng cứ tha. Rút đôi mà nô xoay cho rách tất ra game mày. Lúc cái gì game. Hãy kết mớ ta game. Hãy kết khơi hướng chốt cha liềm. Chốt cha. Khăn ông con chốt cha. Đó bê cái rai con lúc cái này vết cứ hạt này dìa mà cào. Bà bất tê, tê xin áp đi nìyêm nìyêm nông. Nìyêm nìyêm nông, lúc xu lúc cho ngoài ngày mơ xua nìyêm mẹ. Ất khóa lắm. Sáy nìyêm, Ất khóa lắm. Nìyêm cá chốt cha nữa. Sở máy nó chốt cha ấy, sở máy nó chốt cha ấy. Chẳng ạ, sở máy cá nè. Ruột bì thơ, nè vô bài hái, anh dây thỏ. Anh dây thỏ, chốt cha nâng. À tu ai nâng. Cả là bác bì thơ chừ. Nó chừ chẳng. Anh thả anh mà chừ tiền nông. Chăm mơ mà nô xoắn chân bọc bụi à tu rồng rồng. À tu ái. Cả là bạc thơ chư bà này. Chăm mơ à tu rồng.
Ta say bà xa thay ai hay ai ai hay. Anh thay ớt tỉ, ớt tỉ. Ta say bà xa thay, ta say bà xa thay. Mơ anh dây mơ, anh bà vô lại mơ. Ta say bà xa mày. Dư lấy. Bắt nó bị sạch rương, bị trâu hình chân. Hay mà nô xa cho nó đang trong xa hai mơ. Xa à tu, ta có hà mơ, à tu ai đang ta thả mạch. Hai mơ đó, cứ tha. À tu ai đang ở lâu bà say bà xa thay. Ê, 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 hay. À nâng mà nô tôi cho rạch. Hay ớt chết kết hai thoa rồi. Sao xa xa nó mất bao nhiêu lại mà nó. Thà game nâng á. Vì ai tu ai nâng tay chiền chăng. Game á. Bắt là game bất á. Lúc cây nâng bất á. Hãy cắt anh mới chư bất đấy. Bất á. Lúc cây nâng á. Chỉ game tê. Chỉ chốt rương tê. Hãy chờ là nức hơn thà. Hãy bật. Đó bê cái thốt con mà. Anh ông lên xong này. Này à. À lúc cây này xong đánh môn. Cứ tha tua ta mà nô. Xong chân mà rút khuôn à. Hãy mà nô sân chân thăm mà nô tốt chân thăm mà nô tốt chân thăm trơn chiên. Bà bố thật tên ruộng đôi rộm cơ. Tên xua đôi xin anh cơ. Dư lấy. Đó bế đó. Chọc à vẹn thương vô bái cho đó vẹn dây thò. À tua nâng không bắn dây thò. Dây thò hai cái thơ ái tua nâng chư. Cái là bán vi thơ. Vi thơ ái tua nâng chư. Anh thả chư tỉ. Ác chư tỉ anh đăng không luôn anh. Vì ớt thư tế, ác sẽ vẹn vì vơ mà chỉ hiện khuôn vì giang mạch, vì cọp giang mạch, anh vì bác sản á tiên mà vẫn giang mạch giang mạch. Cứ tha vẹn nâng, đó à tu ái nâng tiên bán, ác sẽ vẹn nâng là bác ổn máu chuyên mong, cách tu mong. Mà nô sao chết, mà nô tô chết nâng bê nâng ai. Như lấy, bánh tái anh mình chọn, nì dây ổng bì rương đất lịch lô chuyên rư mình chuyên nâng, anh mình chọn dây. Anh chọn nì dây ta bị thua. Ai hãy mà nô sao chết thoa và bột tha xâm khăn chiếng ở vây vây tầng ọ vì đâu chỉ bình chẳng mách bánh tức linh lốc bánh hành hợp bích ha bởi tức ăn linh lốc tức ăn hợp bích tì thoa xâm khăn chiếng bích tiệt hãy bởi tức linh lốc anh mà sạc xa thoa bởi ăn linh lốc tức anh tự bình anh ăn riêng này thoa chọn đăng mớ à nâng mà nô sao chết ớt. Vì chết vừa bà giáo xâm rạp khuôn vì ớt. Chui khuôn ái nó ca dùa thua ớt. Hí bà tức lên lúc anh dùa. Hay bà tức lên lúc anh ta bình. Mà nô sao chết mà nô tức chết đoàn viện. Rế nhá. Còn lúc mấy tên á. Mà nữ lấy khắp bông ạ. Xì sơ. À khá lạc vì ta. Hí đôi tức lên lúc mẹ nè. Đôi thật khai nó ngồi nơi phliền tiến xuống đôi mến. Đôi tên ông mến. Hà lấy điên á. Điên tì con điên nhạc vật chia sáng dây á. Nè chụp sai phải mà mau môn nâng à tha ti krong đi tầng mũ lịch mòn lịch tầng không đầy mòn vì tha à lớn lịch ó cái lạc tắc ai hết prai tia chỗ nè ti krong trong cái lại đại cái thứ bị thi bồ chia robot sa san đủ cứ tha tuần lê cùng kia ra hô cắt nâng tầng mòn lịch tầng mũ chết đó là hơi hãy phòng hộn về nhà. Mưa tới đùi hiền đùi mình xù lấy phòng hốt nó chả mình. À tua na chlê chla tay màu nâng. Cứ tha vô. À bà giáo nâng chì cố. Cứ sắt tầng ngọt tầng ngọt. Cả là bạc tiên màu. Cách tố tới. Mà nô tôn chá rách rùi cuồn. Mà nô tôn chá rách bập. Hai bố viết bị chăm mơ tầng chẳng. Chăm mơ tầng tất lên lô rửa ớt. Đó bê mơ tới khơi thà. Ý. Khai nắng. Khai prang tơ. Khai mùi thà hói. Miên tất lên lô cái tiết. Miên tất chấm nôn này tiệt lấy tắc chấm nôn im xù lấy à lúc vi sna thán đùm xù rồng phòng thờ à rầm chăng á à rầm ngon chăng á à nắng chồ lơ bây giàu cứ lịch tắc cái rư mình lịch tắc à na tới cô rê vinh à na tới tới chập pon vinh mưa thì hàng xuống chẳng màu vinh bốc xong lẽ nhom tới nhom miền ca lấy cái màu vinh nha bàn tam bích phòng thờ đùm mòn đi bàn mưa khơi xuống màu. Hãy chẳng mơ là tập hấp lát. Cứ thật đách vào quán internet. Đách chìm ế đách đách xảy ra. Cả bác hát có hàm mùi đề. Anh ta hàm rút đi. Ở hà linh. Ngắt ở hà linh. Phương ấy đách ở hà linh. Hãy chẳng mơ. Tiện tôn khí hướng ấy. Sao mấy cá. Bác bút nó. Màu với nhé. Sao mấy cá. Sao mấy bí đa ấm. Màu với nhé. Chúng ta lô cây nó bình chân tơ. Ta tơ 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 lăng lăng màu bình. Màu bình bánh bình tơ bình. Hãy tơ là hồ nó. Lăng lâu, vật chưa xa thiết, ắt tim mình cho viết tay rúi à. Viết thử, ta chọc xa máy cao à, vật chưa xa riêng chùm rãi nữa á, mau xa máy cao,
chọc vinh mà đòn chăng tan chăng game lúc cây nâng cứ chăng cứ à sao máy cá nâng màu vậy nhỉ đặt internet đặt ấy màu vậy là tam bứt đó mà anh tha đặt lịch lúc hay đặt internet đặt ấy ấy ở link cập vào hot lẹ hơi lẹ đôi anh tha nơi bên đúng á cứ tha chả cá dương ban tần ruộng hay bệt màu pin vô đấy bên là rượu bia rèn cứ tha ao bị tay với nhau ngắt ở linh chẳng hạn game á hỏi phập mòn này chứ mất lâm trần tha tức lịch luôn nó mình chia phật tế mà hắn ta ai trong buôn luôn mình chia phật tế mà anh đang trong chiến mà anh đang cho mà anh miết bởi nất mơ à rừng qua là miết nẹ vật chia sang giấy ấy. Anh bị nất mơ để trong chiến mà anh đi hãy nẹ mình đang nó khơi ta chiến mà anh xem anh ạ nimet đó hay sao nimet đấy vipassana tới nimet đó dù xóm chân à mình trồng tế đăng đạo nhiên nhiên là bắp rong là xa lô cứ khóc bị kê đăng khnông phan đây ạ phan đây vì giang mạch anh còn ta nhiên còn ta chia cầm lăng sắt hay trai chị đăng à nông ạ đăng phan đây cứ đăng phan đây ấy cho bơ mình miên lẹ nạn đăng trong mạch thơ rong là xa lô cơ mạch thơ xa chạc cơ thông mất à bà bốt đó kì tìa tha bà mình bán phơ bà bốt trớ phơ sạch chạc thông mà như lấy ớt bì bà bốt đó miên là sạch chạc nâng ấy nhẹ phần riêng sao là thua không cắp nà đã ớt bà bốt đó cắp mình men cắp là ngực tì cắp khá cắp là ngực bà bốt có ớt miên sạch chạc có ớt miên nâng cắp là ngực cắp ớt là ngực tì cứ tha ớt miên bà bốt có bất mến miên sạch chạc chẳng sạch chạc thông mất à hãy chụp anh đang cửa sầm nang thông mây chụp nẹ miên bón nè hãy hãy ta mình mơn thuê khúa hãy mình gọi anh tỷ bởi hãy mơn thuê khúa hãy khơi tăng pi là biết thơ vô bài tăng pi môn pi môn màu là hô thơ đôi mình nô sao cho nó mạch mơ tầm na anh tầm ó bạn hãy gọi anh bởi hãy mơn thuê nét cứ mình gọi này bởi mơn thuê khúa bạn đang thả ô nâng ấy phúa game nâng cứ thả nẹ miên bón mà rèn do ta nẹ miên sao nè miên thuê mano son chật mà hãy miên thuê mano cứ bà nè anh ăn đắng đắn nè bùa game nó tầm một tiếng là anh mình đang ăn tầm một tiếng nó mất đắn nè cái thang son mà lấp bố nó đang mất đấy vốn nơi mà tu khoai cái máy nó mà lấp bố nó anh mình đang đây như thế lấy từ xuống tụ lấy từ nuốt sắc linh ru bập cắt tô mà vậy game như thế, práp hay práp tiệt thải, ta luôn nỡ đòi mà nô sơn chà ran, công lui công ấy là bao kê, công sáy công ấy, rìp toàn hà năng ở đằng côn đằng tô, hái mà đằng côn đằng tô, bờ hái máu bị phục nạp xây máu, ắt ấy, bắn hái cắt ở cái lá bát đai na, cắt ở cái lá bát đai, đôi chân hái nỡ, cầm ông nát bao cam đai, cam là cắt tô đai. Mình hãy mau bị phúc xây mau trôn trong phần đây nó ai hãy thổ phần đây hãy nóng á nẹ cắt tù tại anh ấy cứ tiền ọc nha nóng luôn nóng trong nàng bọc cắn nóng á vô lá vẹt mốn vẹt thơ nì vô bài hay vẹt thơ nì vô bài nóng cứ thằng anh chia tu ai nâng bao mình so chả rách tế anh ta nẹ sao cắn vô lá anh lấy phát vẹt thơ nì vô bài mà đó vẹt như vậy thôi vậy thôi anh thơ đói mà nô so cho tiệt bà anh khơi chống khơi tắc lên lông chống anh mình vậy chồng đó bê bơ xua cả là băng cả là băng thơ ơi cứ tham vẽ nắng chi cứ chỉ vẽ à tu anh thơ vậy chân là mày rên thơ ơi anh ta khó nóng thơ hay bà nà tắc lên lông đang là chân á bà tái bia à toàn tê bia rên sân bố hành thơ đang thả game vì mình chốt mình cha bì xe lò mơ và bia hay anh biết khơi trong anh xem anh ta khơi trong nó anh đang dịp làm anh thầm mắt nhà khơi nó nhiên anh đúng không ạ cứ tắt lít luôn mình à lít ở hơi lưu mình nước ra lưu mình nước ấy lưu kháng à đó bây giờ mình nước sao cho tế cứ tham vì chạm mưa à sắp tiếp tắt lít luôn mưa lục cây nè mưa lục cây ấy bắp bột bắp hà vì nhiên đang tạm phía tầng prám đang khâu cả bắp đầy vô lại vì nhiên prà phi mà nô và đang trai cả phần hãy vì prong chư nẹ vật chia xa
nè vật chia sẻ vì toa tài đọc khơi nâng phần này viên nọ vô lại đọc khơi phần này hút phê lấy vô lại game lúc cái này là o chiên nà cứ tham mình ai pra hết phía phía tầng pram đăng cả bất tế hãy cùng chọn tới bưng nè vật chia sẻ ao pra hết phía tầng pram nâng thư camera ao chốc bạc chừng môn tiệt viết đăng cả bất mình bàn tế vía cứ tầm bị sao chưa rô phúc cái prang kia prang ấy bật chân bẹt tân nọ bắn tam bất cả la bạ đại nơi snow pan đây nông tê nè vừa hai bậc ca à phúc tầng on đúng không ạ hai tập bưng vía mấy hai kết mớ bờ nè trà đắng cứ bập bột hai mớ nè trà đắng tầm nào thom chết lục ru nơi rồi mạch hai nè vật chia sáng lắm ru nơi cái bài bập bột này bập bột tạc house sleep mình miên phòng ru nơi không tạm chữ như vậy mớ nè trà đắng ru mạch ru trơ tầm nào thom chết trong à hai nè vật chia sáng bông pu cứ thà làn vui là việc ru nơi bầm ra tân hà nâng tân hà cứ bầm ra chất đại trở lòng cứ tham miến á tập bì gì cứ cầm lăng thiết thư giờ bỏ cầm lăng xuất thư bình nhiên hãy cho hãy bình nhiên mùi giờ bỏ mùi anh mùi tiệt bảy ban nào phía nè hả bảy nè ban nào phía nè máu bị bình bình bỏ bình nhiên đúng không ạ bên nào bình nhiên biết sao về tình yêu cái đó tới chứ biết xong qua tham miến anh liền vì anh cho bảy chỗ bay nè hãy bay nè bỏ kia tập pì mau pì cái là bờ máu tranh là cầm lăng sót cầm lăng thiệt cầm lăng sót thơ bình nhiên cầm lăng thiệt thơ sờ bọ ắt đăng là hột như lệ tụ bay nơi rú có ắt đăng này hãy nâng bình nhiên mùi đặc biệt là lấy tới miền ảnh anh à miền ảnh cứ cho ông tẹt lục cây tầng ngọt như lệ hãy dỗ ông pì thua nâng dỗ ông pì chẳng vạ rồi bỏ game nâng rú đôi mình ô soi cho đất si mà chạy đây mà khăn nó tao tiệt à ngọp hai tờ tiền à mình ngọp hai can mà với nhau nè ngọp hai tờ tiền à nhưng kết mơ bớt sanh ra chỉ ngọp hai can mà với nhau popot đang xăm ban làm mây mạch xăm mạch bàn bừng ngọp hai chừng hai can mình đất plek hoa linh xăm mạch tử như vậy hãy à nè tê sanh ra thoa xăm ngày nè khăn pram hai khăn pram nè hai chân giang mạch hai chân samana khăn pram đâu kia tè ngày mà đâu kia na tè anh tè mò bèm phụ mùi chua nà, tè hành tè khờ mê nà khăn pram hành nguồn bằng khăn pram bà phở nà vì nhìn hành lọp đấy nà khăn pram đâu thật nìa ê, đâu thật nìa mà khăn pram đâu thật nìa mên vô lấy khăn pram hành tên rũ tê khăn pram bà bút nà hãy tham mình ọc cha đây khăn pram đâu thật nìa ý, lọp mà chết anh đi đã hãy tham sát anh nà ta cứ vì nhìn đã hãy tham vì nhìn đáng cứ vì nhìn kết dồn hãy vì nhìn kết dồn dây ở đường ngôn tử hãy kết dồn lại áp dụng phong hắn dạy ở nông tử Sama-vi-cha cứ chia biết nấy à rõm kết dụ phố dưỡng cứ bình nhiên mình mến dưỡng cứ ạch ta tì bơ bình nhiên sai cầm lắng nâng trai chuyện đắng nâng kết vì mình dụng phong cứ bình nhiên ạch đăng tì hỏi bơ bình nhiên ạch đăng phong dây phép kì mình nô tốt cho nó là phập bút á lúc bắt thả xâm đây trớ cử rụp lẹc hắn bây giang tên à bất mình phải giáo rút tới cả mà lùng dậy hai ta bất mũi ớt phòng hai kết ớt khơi bất mình phải giáo chịt xâm đấy nó ớt mà giáo và bất ăn dây chịt hai tới cả điệt cả na ta trân giấy mình lùng dậy cả na mình trân giấy ớt dậy mình nơi khá nơi khi mắc chân dậy rướng nó bất mình phải giáo bánh với ớt tới cả ớt tới mình nông ớt tới ấy ớt dây chịt hai à bố à hỏa ngay nè cứ thắc đo cỏ bông dây thật đo cỏ sao mày bẹt cả đà cầm nặng trát đang lo bọc bột đang đo cỏ mình lộ lê lăng tam là biếp nông tư nhạc xoá xoá na tam là biếp nông tư bà chưa bà rốt tam là biếp nông tư bà bút bà xa mê trái trát đang chờ mơ bầm lúc tê xoá na ám phí rương nơ cô cả đà nơ bê á cả nơ tất cả bông chó màu bông phư mê rin bà bút xăm nạ cô đàm năng chờ mơ giang mạch giang mạch bà xa mê trái lúc xâm náy á ngồi lấy group một group mà group thứ ắt kết chùa phong anh gì đang kết say san su chia sang anh kết say ắt qua này yếm phong lên kê xua thà bập bập ăn cơ nhá chmua prasam tây men ắt atma mình đăng tê atma mình chạy vậy đôi kê tê atma mình đăng pha mình vậy tê mà plet vậy nửa plet vậy tê à tây à sai cái này mình thằng mình đăng mình vậy tê à mình nu
chong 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 cắt tù anh ta nru ta nru anh ta phết ta phết vô lại anh ta lăng than su anh ta chục khôm anh ta lăng lư cắt tù game lục cây vô lại bình đẳng bạn à.